Ik wil vandaag een frische series ontvangen. En dit is een 5e Mose. En in het Oude Testament zijn middenbeker, in de eerste 5 beker van de Bijbel, die zijn van Moses geschreven. En ik dacht dat het fijn zijn, want we worden in het Oude Testament bij ook doorgaan, dat we kunnen zijn wer God is. Je weinig van mensen in het Oude Testament lezen dan. Zij denken verken. In het Oude Testament wie God zo staat, en in het Nieuwe Testament, wanneer Jezus gekomen is dat nu een andere God. Maar wanneer ik het Oude Testament lezen dan, ik had in de laatste jaar, een half jaar heb ik de Bijbel zijn even half doorgelezen. Ik wil de ganze Bijbel in 1 jaar doorlezen. Een ding wat mij opvalt is waar het Oude Testament God openbaren deed. We geloven verder in het Oude Testament, God is dal. God heeft wat. God is jeng in de zender. En dan geloven we in het Nieuwe Testament, God is niet meer dal. God is niet meer jeng in zender, hij is liefdollig. Maar dezelfde God wat openbaard is in het Oude Testament en in het Nieuwe Testament is dezelfde God. En in 5e Mose zijn we besonders dat God wordt openbaard van Moses, zoals een God wat heilig is, liefdollig is, gnädig is en persoonlijk is. So willen dus in dit boek doorkomen, we worden het in een paar wijs doen, we worden het in een paar poort doen, wil het als een groot boek, maar ik geloof, God heeft veel te zijn naar ons van dit boek. We willen ontvangen met een gebed. Lieve himmlische Vader, we zijn dankbaar, we kunnen opkomen, die aanbeden, en we kunnen van die Heeren, van die woord. God, ik bid dat u ons van deel troosten met deze boodschap, dat we kunnen mutig van hier wegvoeren en dienen lijf, dienen genood, en dienen persoonlijke gemeenschap wat u met ons heeft. Met dan maar onder ook. We bidden dit in Jezus' naam. Amen. Wanneer je een devotion Bijbel hebt, of je hebt een study Bijbel, je zijn verken een boek ontvangen, dat als de verken een blad wat de aanleiding is. Of in Engels zeggen we de introduction. En wanneer Jezus mij zegt, we doen dat verken even gaan, en we lezen dat niet, en we vangen bus in de Bijbel aan. Maar ik geloof dat het allemaal goed, dat we dat lezen, dat we een beetje verständnis hebben, en wat staat dit boek? Waarom wordt dit boek geschreven? En wanneer we een ganz evenbeeld hebben, kunnen we verken beter verstaan de kleine dingen wat in dat boek is. Dat is wat ik van deel wil doen. Ik wil een klein beetje een evenbeeld creëren van 5e Mose. En dan een klein beetje zijn, hoe zullen we dit boek lezen en studeren? We willen van deel ontvangen met de eerste 5 versen lezen. En hier zijn een paar nummers bij, en ik kan een beetje een zware tongue, wel moet zijn dat wat van deel maar schaffen. 5e Mose, kapitel 1, die eerste 5 versen, waar we van deel lezen. En in dit boek zijn die reden. Die Moses, dat ganz het volk Israël heeft, als zij aan Jan ziet, dat als oosteren van Jordan in de wildnis wieren. Zij wieren in dat grote tol, dicht dat Zuf, en zwischen Paran, Tofel, Laban, Zaderat en Dizahab. Dat is een afdelige reis van Hereborg bij de Kadesh Barnea, wanneer einer den Weg bij Zierborg neemt. Auf den eersten dag van de 11e maand in dat 40e jaar, van dan als de Israëlieten Egypten verlaten hadden, ziet Moses in alle wat de Heer am opgelegd had aan te zijn. Dit weer, nadem dat hij over de Eremiter König Sihon en die in Heshbon woont, en den König Og die over Bashan regiert, en Asherat en Enre woont, gewonnen had. Moses even neemt zich en God zijn gezaten en leren te ongerechten, als zij oosteren van Jordan en de jent van Moab wieren. Dit boek vangt aan
En dat leert ons waar hij dit boek geschreven heeft. En wat passeren deed, wanneer hij dit boek geschreven deed. Er zijn een paar dingen doornemen. Eerst, wat houdt dit boek aan zich? Eerstlich, wie heeft dit geschreven? Dit boek is een bijzonder boek in het Oude Testament, besonders manche eerste 5 Bücher. Moses heeft de eerste 5 Bücher geschreven en dat zijn we in de Plattdeutsche noem, 5. Mose, dat is het 5e boek wat Moses heeft geschreven. En de 5e vers vangt aan, dat zegt dit als een boek. In dit boek zijn de reden die Moses tot ganze volk Israël geeft. So, dat zijn de reden. So, ik glaube, het is sehr wichtig dat we verstaan wat van soort boek dit is. Dit zijn de reden van Moses. En wanneer we dit boek doorlezen doen, want dat is best dit boek horchen. 3 maal zijn we dat, hier in dit 5. Mose boek, dat zegt, en Moses schrijft dat dol. En dit boek, de eerste 32 kapitel, dat zijn geschreven van Moses, of hij weet wat er geschreven deed, en dan zijn er als besonders een kapitel, wat geschreven is, nadat Moses gestorven deed. Zodat we een beetje zo, waar we zijn, die wat am deinen deed, die nemen dat wat Moses had gepredigt, en die schrijven dat alle door, en dan staan ze dat taub, en dan schrijven ze nog een kapitel, een beetje te wijzen wat waren Moses in zijn laatste deel, en dan zoals hij gestorven deed, en dan wat passiert, wat Joshua, en dat is het boek wat nog komen wordt. Dit boek wijst Moses als een prediker. En ik told me een beetje als een prediker, meer dat schijn uitleggen wat God zijn woord leren deed. So, in 5. Mose zei wie Moses een klein beetje anders is als een leider. We zijn als een prediker. En we zijn ook als een profeet. Dan moeten we ook verstaan, wat meint dat een mens, een persoon, een prediker is. Wat is een prediker? Ik geloof dat leert ons klaar wat een prediker is in de 5e vers. Een prediker is dan wat de gezaten oder Gott zijn woord leren en onderrichten deed. Oder we würden kunnen zijn, hij is dan wat de woord uitleggen deed en dan ons helpen zijn, hoe kunnen we dat uitleven. So wat ik probeer te doen, wanneer ik hier een boodschap brengen doe, ik probeer de Bijbel uit te leggen in zo'n wijze wat we dat alle kunnen verstaan. Wat zegt dat? Wat meint dat? En dat tweede part is, en we wollen dat verken zijn, wat Moses hier in dat boek deed, hij deed dan uitleggen, wat zullen we nu met dat doen, wat God ons gezegd heeft. So eine boodschap zal allemaal ons zijn, wat zegt God? Wat zegt de Bijbel? En dan, wat kunnen we dan doen met dat wat de Bijbel ons leren deed? Wat kunnen we doen met dat wat God ons op het hart leggen deed? Zodat het geschreven is, als zij ordentlich is de eerste 5 Bücher. Van 2 Mose tot 4 Mose, zijn we daar, dat zegt, en dan zegt God. En dan wat Moses deed dan, is hij zegt, krijgt woord voor woord, wat God zijn dat hij zal zijn. Dat wordt een beetje zo zijn, is wanneer, ons denkt alle, wanneer we kinderen weer niet zo, dan zegt, we bus een paar noemen gebruiken, wat zij dit zijn, een paar en Jaap, niet? De vader zegt naar Jaap, go sei Peter, kom neer. Wat deed hij dan? Hij jet en zegt, Peter, kom neer. Dat zijn dezelfde woorden wat de vader zijn deed. Dat is wat besonders in de eerste 5 Bücher worden deed. God zegt, en aan Moses zegt, krijgt dat wat God zegt. Aber 5. Moses is een klein beetje anders. Hij deed dat uitleggen, hij deed predigen, zo te zijn. Hij zegt, God heeft gezegd, wilt hij heeft gezegd,
nu sagt kind, wat wie sollen, wo wir das sollen verstehen und wo wir sollen das uitleiden. So, das ist ein kleiner Unterschied mit wo der geschrieben ist. Moses ist der, was der Prediger ist. Zweitens, 5. Mose, der uns Moses bewiesen, dass ein Prophet. Hier müssen wir auch verstehen, was ein Prophet ist. In der 18. Kapitel, und dann auch in 34, sagt das Buch, dass Moses wie ein Prophet. So, was ist ein Prophet? Oder was meint das, dass ein Mensch prophezeien wird? Was ist Prophezeiung? Meeste Zeit, ich glaube, das hält uns trägt, um zu verstehen, was will Gott der Prophezeiung tun. Wir bleiben fertig, wenn ein Mensch ein Prophet ist, er ist oder sei ist, sondern was uns sein wird, was Wort noch wollen. Wir kicken in der Zukunft an, wir wollen wissen, was wird noch passieren, dann fehlt uns ein Prophet. Aber biblisch, ein Prophet ist so, was uns sein wird, was Gott gesagt hat. In Englisch sehen wir immer, thus saith the Lord. In Plattdeutsch sagen wir, das ist, was Gott sagt. Und ein Prophet ist der, was reden wird für Gott. Der Prophet ist die Person, die Gott brauchen wird, um sich selbst offenbaren durch seine Menschen. Was von dort aus uns sein, was wird noch passieren? Aber müsstet von dort aus, Gott will sich offenbaren durch uns, dass wir am Beten lernen können. Wir können weiten, was wollen, wenn wir am Wort nachfolgen. Und dass wir wollen weiten, was wollen, wenn wir uns Regen drehen dann gegen Gott. Ein Prophet ist der, was Menschen warnen wird, was wird passieren, wenn wir Gott nicht nachfolgen wird. Aber ein Prophet ist auch so, was dort offenbaren wird, was Gott wird tun, wenn wir treu bleiben nur Gott. So Moses ist bei dem Prediger und auch ein Prophet. Und was sagt ein Prophet? Was wird ein Prophet lernen und sein? Der zweite Part von der dritten Vers sagt es das. Und sieht Moses in alles, was der Herr abgelegt hat, und zu sein. Moses sieht dort, was Gott am Hart gelegt hat. Ein Prophet redet nicht bloß von sich selbst. Das ist nicht, was er gleich so ist. Das ist, er redet bloß, was Gott am Hart gelegt hat. Das ist besonders ein interessanter Tag von dir, nicht? Der rennt sehr bieten. So, das ist, was ein Prophet ist. Dann, wo war das geschrieben? Der letzte Part von der 5. Vers sagt, das war geschrieben in der Moab-Gegend. Und das ist, wenn ihr Israel kennen, dann ist das, wir sind dort kraken an der österen Kant von Israel, erst durch in Rifa, Jordan. Und der Rifa geht von Norden rauf nach Süden, und an Süden Kant ist der Salzmeer. Und so sind wir im großen Norden von dem Salzmeer, an der österen Kant von der Jordan Rifa. Und sie warten durch, dass Gott entweder die okay geben, haben wir nicht Land angehen, was Gott versprochen hat. Und in dem Fall wären Menschen, die nicht in Ägypten wären geboren, aber sie wären in der Wildnis geboren und sie freuen sich alle, in das nicht Land zu gehen. So, was Moses dann tut, ist, er sagt nur den Menschen, die wollen alle in das Land gehen. Hier sind gewisse Dinge, was die Maten in denken. Und dann dort ist, was er lernen wird. Das sind die Dinge, was wir wichtig haben. Es ist nicht so fertig, dass wir merken uns reit von nie Dingen. Wir merken uns reit, in ordentlichen Städten antreten. Wir merken uns reit von einem frischen Anfang. Und wir sind so ewig so zu sein, um zu lernen, dass wir verjeten, wir merken uns nicht reit, wir horchen nicht, was Gott hat zu sein für uns, nur uns. Und wir spauen uns und wir verloten dort fern aus, was Gott will haben, wie sollen denken. So, wanneer war das geschrieben? Dit war geschrieben, das war die letzte Botschaft, was Moses predigen deed. Und wir sehen dort Moses er starb von 120 Jahren alt. Und das war 40 Jahre
nun dort die hadden Israel verloren. En dat tweede Mose redt van dat. En zij hadden in de wildnis gewandeld voor meer 40 jaar. Hier is een man wat weten dat, dat zijn deel zijn niet lang. Zijn deel zijn niet veel meer. So wie zijn dat hij is een man wat zijn laatste verlangen, zijn laatste wensen zo te zijn, openbaren dat naar de mensen. En dit is ook dan de laatste boek wat Moses geschreven heeft. So waar komen we bij 5 Mose? We willen zijn bij de eerste feierbeker wat ons bij 5 Mose brengen dan. 1 Mose leert ons de aanvang van de wereld, de aanvang van God zijn volk en de aanvang waar de Israëlieten in Egypte aankomen deden. So 1 Mose hield op met de 12 volken van Israël. Ze hadden aanvangen in Egypte. 2 Mose wist waar Israël kwam in de slaverij aan en waar God aan het uitleiden deed door Moses. En wanneer zij in de wildnis wandelen deden, God openbaart zich, hij wijst aan waar zij leven zullen, hij juicht aan de 10 geboden en hij deed aan het leren waar zij zullen hem aanbidden. 3 Mose zei wie we God de gezag geven deed naar Israël en besonders waar de priester zullen God dienen. 4 Mose leert ons waar Israël door de wildnis wandelen deed, wanneer zij van den Berg Sinai oder Horeb reizen deden, bat wo zij in Moab waren. Hier zei wie waar God zijn volk Israël strafen deed. We zijn waar Israël terugdraaien deed, wegdraaien deed van God. En dan zei we am Engbuik, waar Israël wagen deed bij Moab. So wir würden gerne sein, meest zu sein, dat 5 Mose ist das letzte Part von 4 Mose. Das ist die Predigt, was gepredigt wird, wann sie in dieser Stadt wären in Moab. Und dann sehen wir in Joshua, das sind die Dinge, die passieren, gerade nun, was passiert in 5 Mose. Und wir sind fertig in dit Buch. Und das ist ein Thema, was wir sollen wörtlich ernst nehmen. Wir sollen sein, was Gott getan hat, so dass wir uns an Gott halten in der Zukunft. Wir sein, was Gott geschafft hat von uns Leben. Wir sein, was heute treu ist. Wir sein, was Gott geschafft hat. Dann sagt Gott, willst ich treu sein gewesen, halt dich an mich. Du mir noch folgen, wo immer wir hingehen. So warum war das Buch dann geschrieben? Das Buch war geschrieben, dass Israel soll das in Denken haben, was Gott geschafft hat. Das ist ein Mann, der 120 Jahre alt ist und er kijkt terug. Und terugkijken jetzt anscheinend, nicht so? Und ich will sagen, mich interessiert das, je wer wenig Haar haben oder sehr leichte Haar haben, mich interessiert das hier von jemand, wo das ist einmal wir. Besonders, wo Gott treu ist geblieben. Wo ist Gott treu geblieben? Wo deed Gott schaffen in den Anfangsjahren? Wo schafft Gott in den schweren Tiden? Wo deed Gott sehnen, zodat wir kämen, wo wir nu von dir sind? Und Moses lehrt die Israeliten, kijk terug. Da sein, wo Gott schaffen wird. Da sein, wo Gott treu wird. Und ich würde sagen, das ist sehr wichtig, dass wir, wenn wir sein, was Gott tut, wir schreiben uns das ab. Wir haben dort in Denk, was Gott tut, so dass wir können zurückkicken und uns Glauben stärker an Gott haben. Die ersten 4 Kapitel besonders halten die Israeliten zurückkicken und sein, was Gott getan hat. Eine Ursache, warum das geschrieben wird, ist, dass Moses will
die Israeliten haben denken, was Gott gesagt hat. Dort gesagt, was Gott gegeben hat, in 2. Bad 4 Mose, hat Gott ein sehr klar uitgelegt. Und das ist seine letzte Botschaft. Und er wird bald sterben. Und er will sein große Sorgen hat über das Volk Israel. Er will nicht haben, dass Israel soll das vergeten, was Gott gelehrt hat. Und ich denke an, wie sind das in den Movies oder Baker? Das Kind, was 18 Jahre ist und jetzt von Tüß, vielleicht nach College oder Trag von der Dorf oder wo immer sie wohnen, rüht. Und fertig wurde gesagt, halt dort den Denk, was wir gelehrt haben. Wenn ihr dort nicht lernt gehen, halt dort den Denk, wo wir abgebracht sind. Halt dort den Denk, was Gott sein wird lernen hat. Und das ist, was er hier lernen hat. Und dann Moses lehrt nicht bloß Worte gesagt lernen hat, aber er hat ein Ermutigen. Dort sie sollen das gesagt hauen. Dort gesagt no down. Dort wo das gesagt lernen hat. Dort nicht bloß weiten, aber dort auch down. Und ich denke an Jakobus Kapitel 1, der 22. Vers, dort sagt es das. Wie man aber auch downen, was er wird sagen, nicht bloß hören. Reken nicht tau. Zes besommel jint zelfs. Je maten aber dort auch downen, was er wird sagen. Nicht bloß hören. So das was Moses hier sagen hat. Als mehrlich dort wie Gott sein Wort lernen, horchen down, aber das bleibt bloß wie ein Hören. Und so Moses sagt nur der Israeliten, und ich glaube, wir sollen das auch annehmen von dir. Dort nicht bloß hören. Dort nicht bloß lesen. Dort aber not down, dort utleben. Dort, wo das wird sagt, wir sollen down. Das ist, glaube ich, ein von den größten Trouble in der Kirche über die ganze Welt nu. Besonders wie wir das so möglich haben in Amerika. Ja, ich meine von der Welt. Wir haben es so leicht. Wir haben es mehr leicht, dass wir Gott sein Wort lernen können, wenn wir wieder wollen. Wir weiten sehr viel von Gottes Wort. Aber wir haben einen Trouble, dort auszuüben, was Gott uns lernt hat. Weil wir Christen sind, was dort ausleben, was Gott uns gelehrt hat. Und dann lehrt Moses, er hat den Menschen anstrengen, dass sie sollen den nächsten Lehrer nachfolgen. Kraxis, der Lehrer eben entwickeln und sie werden am Ungadon, sie sollen Joshua auch Ungadon sein. Ich glaube, hier ist ein Ding, was wir hier sollen auch lernen. Hier sind 2 Dinge. Ich glaube, wir sollen uns niemals zu sein und einen Lehrer holen, dort uns glauben, uns wandern mit Gott, als aufgehängt an einen Lehrer. Wir sollen nicht mir nur folgen. Wir sollen nicht Pastor Eich nur folgen. Wir sollen Jesus Christus nur folgen. Und wenn ich einmal nicht hier wird sein, der nächste Prediger, was hier wird sein, auch einer doen sein, in seiner Weise, dass die auch horchen doen. Dass die Glauben nicht bloß an ein Mensch ist, aber an Gott selbst und wer immer Gott ein Lehrer geben wird. Dann sei wir auch, dort ein Lehrer seine Arbeit, als das Volk merken für den nächsten Lehrer. Dat erstmal worden gesagt, dat een Lehrer als bloßer Gott ist, wo Gott die Kirche oder die Organisation schaffen, der nun dort er weg ist. Wenn das alle Fans schaffen, wenn der Lehrer nicht du ist, dort ist ein Beweis, dass der Lehrer hat eine gute Arbeit getan. Und wir sagen, wenn Moses gestorben ist, dort für mehrere Jahre, wenn Joshua der Lehrer wird, dort schafft nach seiner Fan. So wie kann sein, dass Moses wie ein guter Lehrer, weil er mögt den Menschen reit für was wann er nicht wird mehr sein. So, wo soll wir dann das Buch lesen? Wo soll wir das Buch verstehen? Hier ist es, glaube ich, sehr wichtig, dass wir
die erste Frau einmal haben, und das ist das. Wir sind diese Serie so groß der hier gehen. Wer ist Gott? Ich glaube, ein von der größten Trouble, was wir als Christen haben, wir lesen die ersten 5 Bücher in der Bibel und wir fragen, was soll wir tun? Die erste Frage für diese 5 Bücher, besonders für uns als Christen, ist, wer ist Gott? Was ist sein Charakter? Was ist seine Natur? Wer ist er? Was sind seine Verlangen? Wo denkt er? Was hat er getan, noch Menschen, die für uns an Gott noch gefallen? Wir sehen dort Moses, kann Gott sehr gut. In der Kapitel 34, der letzte Part von der 10. Vers, sagt es steht. Der Herr redet mit ihm, so aus ungefähr Augen. In Englisch sagt, that he talked with him as a friend. Hier wie ein Mensch, hier wie eine Person, was Gott sehr gut kennen deed. Die haben Gemeinschaft und wir reden als Freund. So, wenn wir 5. Mose lesen, dann ist das letzte Buch, was er geschrieben hat. Hier ist eine Person, die Gott besser kennt, ist irgendeine andere Person in der Bibel. Und wir können von ihm lernen. Wir können von Moses lernen, wer ist Gott. Zweitens, wir müssen verstehen, dass die Gesetze, die in diesem Buch sind gegeben, die sind üblich für die Israeliten. Wir verstehen, dass die Bibel ist abgemerkt von 2 Bünden, sozusagen 2 Testaments. Und dort meint, ein Bund ist, Gott, der schafft in einer gewisse Weise, dass er wird, durch was Gott in dem Bund versprechen hat, Menschen raten. Und dann in dem Alten Testament, da Bund wird das. Gott sagt, sie gehorsam in Glauben, und dann durch die Opfer wird dann, wo gerat worden. So, wir sehen dort, viele Tiere müssen geopfert. Dort, wann Menschen würden in Glauben an Gott kommen, in Vergebung fragen, Gott wird raten, dann würden sie der das Gesetz holen, dort bewiesen, dass sie Gott nur vorher wären. Aber das Freiheit, was wir in Jesus Christus haben, sagt das Gesetz zu sehen, wird das Gesetz erst voll gebracht. Und nu soll wir bloß durch Glauben unsere Rettung kriegen. Wir wollen seilig, weil Gott hat uns Gnade gegeben, durch Glauben. Das ist nicht, dass wir die Gesetz dürfen holen. Wir sollen die Gesetz nicht holen, um Gott proben, um den Frieden stellen. Jesus hat alles getan. Matthäus Kapitel 5, das 17. Vers sagt es dort. Denkt nicht, dort gekommen sie, Moses seine Gesetz, und dort, wo die Propheten gelehrt haben, zu nichts zu merken. So er redet besonders von 5. Mose. Sie nicht gekommen, dort Evangelie zu bringen, aber dort erfällen. Dort war geschrieben, das Gesetz in 5. Mose. Dort sollen die Israeliten holen, um beweisen, dass sie Gott nur folgen deuten. Sie kamen am Kart. Aber da wird einer kommen von den Israeliten. Er wird die Gesetz ganz holen. Und weil er die Gesetz perfekt holen deed, er wird die Gesetz erfüllen. Zodat die Gesetz kon evangelie gebracht, oder nicht dort nichts war gebracht, aber evangelie gebracht, zodat die Wort würden diesen Halle nur folgen, würden die Gesetz nicht brücken mehr, nur folgen. So, wenn wir die Gesetz lesen dann in 5. Mose, dort war geschrieben, es nicht für uns. Ich will das proben zu sein, was ich meine mit dort. Die Gesetz ist nicht für uns, dass es geschrieben ist. Aber dort, was Jesus lernt, was stemmen mit was in 5. Mose ist, dort soll wir nur folgen. Weil die Gesetz ist für die Israeliten, das ist nicht für die Christen. So, wenn wir in dem Neuen Testament sein, wenn Jesus was lernt,
En dan dort stemmen dat met wat in het Oude Testament is, dat is wat we zullen nog volgen. Dat zal ook zijn dat we zullen eerst de vraag stellen, wer is God? En dan zeggen we, wat heeft God gezegd naar Israëlieten? En dan zullen we zeggen, wo heeft Jezus Christus de gezag ervuld? En dan zullen we zeggen, wat deed Jezus met de gezag? En dat wat Jezus van de gezag leren deed, zullen we dan nog volgen. Dus er zijn dingen, waarom ik dat zeggen doe, er zijn dingen in de oude gezag, wat Jezus niet leren deed. Oder we würden kunnen zeggen, er zijn dingen in de gezag, wat Jezus Christus zijn, we zullen niet meer doen. So die dingen wat in 5 Mose zijn dan, die dürfen we niet nog volgen. So ik glaube, het is sehr wichtig, dat we 5 Mose recht lezen doen en recht verstaan doen. En dit wil ik alle toepingen met dit. Wanneer we 5 Mose lezen doen, dat is wichtig, dat we ons een bijzondere bril aantrekken doen. Viele van jullie gebruiken brillen en wanneer dat zij dag buiten is, de zon zo heet is, we doen ons weiße brillen aantrekken, die met donker zijn, niet zo? En dat heeft ook zo'n brillen, waar je typen deed, en hij trekt zich die aan, en zijn weiße kleren, en dan zit alle soorten rammen ons vreemd, dat is interessant. Ik wil gaan, wanneer we dit boek lezen, dan we trekken ons een bril aan, en die bril is Jezus. We zullen dit boek verstaan, door wer Jezus is, wat Jezus gedaan heeft, en wat Jezus verlangen deed van ons. We zullen dit ganze boek zijn, waar we 5 Mose naar Jezus, wat leert 5 Mose ons van Jezus? Wer wordt komen, hij wordt dit boek ervullen. En dan wat wil Jezus met dit boek doen in ons, zodat we kan beter nog volgen. Dus ik wil je vandaag aanladen. Over de nächste paar Monaten willen we dit een aanvang maken aan dit boek. We willen leren wer God is. We willen leren waar God trouw is geweest in het Oude Testament. We willen zijn waar 5 Mose ons wijzen dat naar Jezus Christus, tot Jezus Christus. En dan willen we zijn waar we kan ganz handgegeven zijn om Jezus Christus nog volgen. We willen sluiten met een gebed. Lieve Himmlische Vater, we zijn dankbaar van Deus Mars. We denken een klein beetje aan waar dat buiten regent en rummelt. We denken een beetje aan waar dit gebied ons schild is. We zijn ook waar Jezus Christus ons schild is. En God, ik bid dat wanneer we een aanvang merken in dit boek, we bidden God dat u ons meer wijsheid geven, dat ik kan dat erklären in zijn weg wat trouw is, naar wat dien wordt leren dat. En God, ik bid dat u ons de uno merken, dat we beter kunnen verstaan. Wer is God? Dankzij dat we kunnen opkomen, die aanbeden. En we beten dat u ons schenkt met een goede werk. We beten dit in Jezus' naam. Amen.